Көрүөхтэн күндүнү, көрүөхтэн үтүөнү, күн тэҥэ киһини, кэрэхсээн ийэни. Эһиэхэ аныыбыт эйэҕэс тылларбытын, күн сирин көрдөрбүт күндүттэн күндүбүтүгэр, күн күбэй ийэлэрбитигэр. Ийэлэрбит алгыс тыллара сырдык ырыабыт буолуохтара, кинилэр ыраас мичээрдэрэ сирдиир сулус буолуохтара. Ийэҕэ махтал! Күн сирин көрдөрөн, көмүскэһэн харыһыйан ииппит, күүһүрдэн улаатыннаран көрчөх гынан көтүппүт, ийэбин, күн күбэй ийэбин, ыраатан тэлэһийэн сылдьаммын, эмиэ өйдөөн тиийэн кэллим. Өйдөөт, өрүкүйэ аҕынным. Ийээ, эн сүтэрбит уолун ыраах барылыйан сылдьар мин эйигин мээр ахтар буоллум, күн күбэй ийэбин. Суохтуур буоллар эн амарах, сылаастан сылаас харахтаргын. Урут миигин суулуур хара, эн былаатын минньигэс сытын. Бу миигин бигээн биэбэйдээн, көмүс хотоҕойбун үүннэрбит, сынньанар диэни билбэтэх, чэрдээх эн нарыҥ илиилэргин. Утуйан нухарыйан сыттахпына оргууй-оргууй хаамарын, сылаас-сылаас баҕайытык сыллаан-уураан ааһарын. Ийээ, эйигин билэбин, эн таптыыр сүрэҕин сылааһын, сүрэх сылааһа дэлэйин, бар дьону барытын кууһарын. Дьоллоох дьону көрдөххүнэ, бэйэҥ дьолломмуттуу туттаҕын, кыһалҕалааҕы биллэххинэ, кыһалҕатын тэҥҥэ сүксэҕин. Эн миэхэ биэрбит тэтимиҥ, ыардары кыайарга кынаттыыр, миэхэ иҥэрбит эрчимиҥ эрэйтэн-муҥтан арчылыыр. Кыс айылҕан, чэл күөҕүн, дьэдьэннээх халлааным дыргыл сытар, Өлүөн өрүһүм субуллар суһуоҕун, маҥнайгы хаарым туҥал сырдыгын, барытын түмэммин биир дьөрбөн сибэкки оҥоруом. Дьон бары истиҥ сыһыанын, таптал үрдүк чыпчаалын, сүрэх кэрэҕэ дьулуурун, үөрүүттэн долгуйуу истиҥ талыытын, барытын түмэммин биир дьөлбө сибэкки оҥоруом. Төрөөбүт Мүрүм хатыҥ чараҥын, Кыыс Аммам сардаана сибэккитин, Сайаҕас Бүлүүм өлгөм отонун, Сахам сирин ырыа чычаахтарын, Барытын түмэммин ырыанан сандаарар, биир дьөрбө сибэкки оҥоруом, кинини уунуом күн киһибэр ийэбэр. Ийэм, ийэкэм, ийэкэм барахсан, туохтан да ордук күндүгүн миэхэ. Ийэм, ийэкэм, бу дьолу олоҕу эн бар буолаҥҥын көрөрбүн.